Flugfélagið WOW air var lýst gjaldþrota í dag eftir að ekki tókst að fá nýja fjárfesta til að kaupa meiri hluta í félaginu. Fimm flugfélög aðstoða nú við að koma mörg þúsund strandaglópum á leiðarenda. Aldrei hafa fleiri orðið atvinnulausir á einu bretti en í dag segir forstjóri Vinnumálastofnunar. Fjölmargir starfsmenn WOW air hafa leitað til stofnunarinnar en 1100 unnu hjá félaginu. Viðbragðshópur stjórnvalda hefur verið virkjaður og áhrifin af gjaldþrotinu verða metin á næstu dögum. Flugvélar Icelandair næstu daga eru allar að fyllast en forstjórinn segir að miðaverð verði ekki hækkað þrátt fyrir gjaldþrot WOW. Sérsveit ríkislögreglustjóra var kölluð að fjölbýlishúsi í Kópavogi í morgun eftir að tilkynnt var mann með skotvopn. Nemendur í nálægum grunnskóla þurftu að halda kyrru fyrir innandyra meðan lögregla vann á vettvangi. Þingmenn á breska þinginu greiða á morgun atkvæði í þriðja sinn úrgöngu samning Breta og Evrópusambandsins. Theresa May segir af sér sem forsætisráðherra verði samningurinn samþykktur. Gott kvöld. Óvissustigi hefur verið lýst yfir á Norðurlandi eystra vegna jarðskjálftahrinu í Öxarfirði 1800 skjálftar hafa mælst á svæðinu frá því á laugardag þar af 8 af stærðinni 3 eða stærri. Skjálftarnir hafa fundist vel í byggð þar á meðal á Kópaskeri og í Kelduhverfi. Fram kemur í tilkynningu frá almannavarnadeild ríkislögreglustjóra að hrinum af þessu tagi geti fylgt stærri skjálftar en í flestum tilfellum ljúki þeim án stærri atvika. Að sögn skjálftafræðings hjá Veðurstofu Íslands bendir ekkert til aukinnar eldvirkni á svæðinu. Flugfélagið WOW air var formlega úrskurða gjaldþrota í dag. Milla Ósk Magnúsdóttir er við höfuðstöðvar WOW air þar sem dró til tíðinda í morgun. Já, heldur betur og nú skömmu fyrir fréttir lauk fundi skiptastjóra með forsvarsmönnum WOW air. Á morgun verður lýst eftir kröfum í búið og frestu til að gera það verða 4 mánuðir sem tvöfalt lengri en venjulega er. Áður en að lengri haldið skulum við bara rifja upp atburðarás dagsins. Upp úr miðnætti var ljóst í hvaða stemdi og ekki leið á löngu þar til flugfarþegar fóru að fá skilaboð að flugi væri aflýst. Klukkan 3 í nótt bárust upplýsingar frá flugfélaginu. Allt flug yrði stöðvað á meðan verið væri að ljúka samningaviðræðum hlutafjáraukningu. Viðræður við nýjan eigendahóp væru á loka metrónum. Upp úr klukkan 8 birtist svo tilkynning á vef WOW air að flugfélagið hefði hætt starfsemi og öllu flugi verið aflýst. Skúli Mogensen sendi starfsfólki félagsins í kjölfarið tilfinningaþrungið bréf þar sem kom fram að hann hefði aldrei trúað því að til þessa kæmi. Tíminn til að bjarga WOW air hafi runnið út. Félagið skilaði svo inn flugrekstrarleyfi sínu til samgöngustofu klukkan 8:30 í morgun. Að sögn Sigþórs Kristins Skúlasonar, forstjóra Airport Associates, voru forsvarsmenn WOW air á fundum í alla nótt með fjárfestum sem hafi verið áhugasamir. Kapallinn hafi byrjað að rakna þegar leigufélög flugvélana sem WOW air notaði hafi farið að óttast að þær myndu festast á Íslandi ef félagið yrði gjaldþrota. Því var ákveðið að senda vélarnar ekki aftur til Íslands frá Bandaríkjunum. Í kjölfarið beitti Isavia stöðvunarheimild á grundvelli loftferðalaga á flugvél WOW air sem var þá á Keflavíkurflugvelli sem tryggingu fyrir ógreiddum notendagjöldum. Þórólfur Árnason forstjóri samgöngustofu sagði við samtali við fréttastofu í morgun að viðbragðshópur innan samgöngustofu hafi verið virkjaður. Hlutverk hans væri að upplýsa flugvalla og flugmála yfirvöld. Icelandair, EasyJet, Norwegian, Wizz Air og XL Airwaves hafa nú boðið þeim farþegum sem þurfa að komast heim sérstök björgunar fargjöld. Erlendir miðlar hafa fjallað mikið gjaldþrot WOW í dag. Ferðaáform margra víða heim séu í uppnámi og rifjaður upp að WOW sé annað flugfélagið í eigu Íslending sem verður gjaldþrot á 1/2 ári. Þar vísað til Primera Air sem fór í þroti í október. Ríkisstjórnin lýsti yfir vonbrigðum með að tilraunir WOW til að tryggja rekstur sinn hafi ekki skilað árangri. Rekstrarstöðvunin sé mikið áfall en ráðherrar hafi sagt í dag að þetta komi þó ekki á óvart. Flugfélagið WOW air var svo formlega úrskurðað gjaldþrota í héraðsdómi Reykjavíkur eftir hádegi. Já, það alveg ljóst að gjaldþrot fyrirtækisins mun hafa mikil og víðtæk áhrif. Hólmfríður Dagný Friðjónsdóttir er stödd á Keflavíkurflugvelli. Hólmfríður, nú í Reykjanesbæ þar ljóst að höggið verður þar frekar mikið, er það ekki? Jú, höggið er óneitanlega langmest í Reykjanesbæ. Hjá mér er Jóhann Friðrik Friðriksson. Já, þú getur sagt okkur betur frá þessu. Hver eru áhrifin? Já, ég held að áhrifin verði umtalsverð fyrir Reykjanesbæ og Suðurnesin í heildsinni. Ég held að við séum að horfa fram á jafnvel 600-700 störf sem er að glatast hérna á svæðinu og jafnvel annað eins í afleitt störf.
þannig að staðan er grafalvarleg. Þetta hlýtur að vera mikið högg. Já, við höfum nú upplifað ýmislegt hérna á Suðurnesjum og hérna munum við þetta halda áfram og reynum að vera jákvæð með stöðuna, en hún er erfið, það verður bara að segjast. Hver eru svona næstu skref? Eru þið með einhver svona aðgerðar áætlun í ljósi stöðunar? Við höfum verið í sambandi við verkalýðsfélögin og vinnumálastofnun fyrst og fremst og nærliggjandi sveitarfélög Suðurnesjabæ. Átt mjög gott samstarf við þá í dag og við verðum bara að vona það besta en við munum reyna að gera það sem við getum. Hvernig er hljóðið í bæjarbúum? Hljóðið í bæjarbúum er auðvitað þungt með við stöðuna og þeir hafa auðvitað áhyggjur sem eðlilegt er í ljósi þess sem hefur verið í gangi. Menn voru bjassinir en það virðist hafa farið öðru sem en menn gátu vonað, þannig að staðan er erfið. Mér takk kærlega fyrir þetta, Jóhann. Og forstjóri Vinnumálastofnunar sagði í dag að aldrei hefðu fleiri misst vinnuna á einum degi eins og í dag. Ég er náttúrulega fyrst og fremst sorgmætt. Þetta eru náttúrulega mjög, það eru ömurleg tíðindi þegar svona stórt fyrirtæki verður gjaldþrota. Fyrir starfsfólki og fyrir bara samfélagið heild, en sérstaklega fyrir starfsfólki sem var örugglega orðið vongott að halda vinnunum sinni. Í lok dags var haldinn starfsmannafundur hjá Vinnumálastofnun þar sem farið var yfir hvernig dagurinn gekk fyrir sig og hver næstu skref verða. Hefur verið meira að gera í dag en venjulega út af þessu? Já. Það er bara, við höfum líka verið að fylgjast með umferðum vefinn. Hún hefur verið alveg rosalega mikil, en það sækir fólk um atvinnuleysisbætur þar. Og svo hefur síminn verið mjög mikill og fólk hefur verið að koma. En væntanlega mun það koma meira næstu daga á ég vona. Það er sem sagt starfsfólk VÁ sem er að koma á hringja? Já, starfsfólk VÁ. Unnur segir að ekki hafi enn borist tilkynning um hópuppsögn frá VÁ. Hins vegar séu starfsmenn fyrirtækisins 1100. 6160 manns voru atvinnulausir í lok febrúar og þegar starfsmenn VÁ bætast við eykst atvinnulausum 18%. Þá eru ótalin þau 100 sem missa vinnuna hjá öðrum fyrirtækjum vegna gjaldþrotsins. Sem dæmi má nefna að 59 manns var sagt upp hjá kynnisferðum í dag, aðallega vegna þess. Hvaða áhrif mun það hafa þegar svona margir missa vinnuna í einu? Sko, þetta hefur nú bara ekki gerst áður, að svona margir hafi mist vinnuna á sama augnablikinu. Það hefur ekki einstum gerst í hruninu því þar komið þetta meira í svona holnum. Þannig að við vitum það bara ekki. Við erum bara að setja allt í gang sem við getum. Við tökum á móti umsóknum, við reynum að greiða út og reynum bara að láta þetta ganga eins vel og við mögulega getum. Þá segir Unnur ljóst að þessi tíðindi komi til með að hafa áhrif á atvinnuleysistryggingasjóð. Þetta er náttúrulega miklu verða hærri greiðslur heldur en við vorum búin að spá fyrir árið 2019. Það er alveg ljóst. Það verða miklu meiri greiðslur. En það var ekki bara hér á Keflavíkurflugvelli sem að flugfarþegar gátu ekki nýtt flugmiða sinn með WOW Air í dag. They just send the email that it's cancelled, so what is next step? We don't know. And I can't believe that this kind of things happen. And it's just, what about the customers? What about the, you know, people who are stranded here? Aðrir fengu ekki fregnirnar af niðurfellingu flugferðana fyrir núti á flugvelli í morgun. We were supposed to fly to Frankfurt. When we came here, they were saying the flight got cancelled and you would have received some kind of email communication, and nobody received any kind of email communication. So we are just stranded here, nothing is happening. It looks like we'll have to wait for another day. Then you didn't buy any tickets? They have just one ticket left. They will refund the flight, but I'm gonna see if I can get them to pay for the balance because the other flights cost more. Og það var ekki bara hér á landi sem flugfarþegar komust ekki á milli landa. Á Schönefeld flugvellinum í Berlín biðu nokkrir þeirra þúsunda farþega WOW sem ekki gátu nýtt flugmiðana sína í dag. No one was there to give me advice. No, we were just left to... We had one email that said we will get refunded $150 for a night to stay in a hotel. And then once we found out it was bankrupt, we were like, well, are they even going to refund us that? So, yeah, this is interesting. It's not my first negative experience with airlines. It seems they cavalierly just sort of do what they think is best for their business decisions without the kind of service attitudes you'd find one in a normal cafe or when you're doing business. Já, og við þetta má bæta að þeir farþegar sem hafa keypt sér miða og eru að leita sér að upplýsingum geta leitað á vefsíðu samgöngustofu. Nú þegar fréttastofu bara að garði hér við höfuðstöðvar WOW Air í morgun voru skrifstofur að mestu leiti orðnar tómar. Æðstu stjórnendur voru að leið út og það var auðsjáanlega mikil tilfinninga stund. Sigrid Dögg Auðunsdóttir fréttamaður tók viðtal við Skúla Mogensen hérna í dag. Já, við erum náttúrulega búin að vera að vinna með öllum okkar leigusölum og öðrum gröfum þó nokkuð langt skeið.
En á endanum þá bara gekk þetta ekki lengur og eðlilega ætluðust menn til þess að við munum klára þessa fjármögnun en það hefnaðist ekki. Hvað var það sem var til þess að þetta var akkurat stundin sem leigusalarnir ákveðu að kyrrsetja vélarnar? Þetta er nú svolítið þannig að það er eitt leiðir af öðru, þannig að þegar einn byrjar þá fellur þetta mjög hratt og það var ekkit eitt umfram annað, menn einfallega voru orðnir óþreyju fullir að sjá okkur klára fjármögnum. Auðvitað liggur það ljóst fyrir að þegar flugvélarnar eru kyrrsettar þá er þetta búið. Getið þið gert eitthvað fyrir þá farþega sem eru strandaglópar í dag eða er þetta algjörlega úr ykkar höndum núna? Þetta er því miður úr okkar höndum núna og mér þykir þetta mjög sárt því að, eins og ég segi, þetta fólk hefur haft trú á okkur og stutt okkur og í rauninni magnað hvað við fengið góðan meðbyr frá farþegum okkar frá fyrsta degi, þannig að ég er ekki síst svektur að geta ekki staðið við skuldbindingu okkar gagnvart þessu fólki. Var ekki óábyrgt að þeir að segja fyrir tveimur dögum að fólki væri óhætt að kaupa miða með þá? Já, ég trúði því og sagði það af einlægri samfæringu á þeim tíma en það voru við í viðræðum og komni mjög langt í viðræður við fjöldamanns. Þannig að ég ætlaði mér að klára þetta. Og ætlaði mér að klára þetta alveg til klukkan 7 í morgun, en það hefnaðist ekki. Var ekki óábyrgt að halda áfram þegar þú sást hvað stemdi núna síðustu daga og vikur? Ég segi, þegar við erum með fjöldanallan af fjárfestum sem eru að skoða þetta og við erum með ráðgjafa, hérna, faglega ráðgjafa með okkur í þeirri vegferð, það vissu allir að tíminn var naumur, það lá ljóst fyrir, en ég held að það hef verið óábyrgara að skilin flugrækstarleyfinu ef það væri ekki fullt reynt, því þetta er einfalda það mikið hagsmunamál gagnvart náttúrulega starfsfólkinu, farþegum, umhverfum öllu, að ég held að það hafi alla tíð verið rétt ákvörðun að reyna þetta til þrautar. Hvað settur mikinn pening af þínu eigin fé inn í þennan rekstur? Ég setti aleiguna í þennan rekstur. Sem var hvað mikið? Ég bara hef ekki haldið tölu á því eða verið að velta því fyrir mér en ég lagði allt mitt í þetta. Hvað tekur við núna? Þú talaðir þéttan og jákvæðan og góðan hóp starfsfólks, 1000 manns með reynslu, kemur til greina að byrja upp á nýtt? Ég myndi alla daga vinna með þessum hóp aftur ef ég fæ tækifæri til þess. Ég hef bara aldrei fundið fyrir öðrum en stuðningi líka núna áðan á starfsmannafundunum frá þessum frábæra hópi, þannig að ég get ekki verið þakklátari fyrir það. En hvernig líður þér núna? Ég er ekki viss um að ég sé búin að átta mig almennilega á þessu. Þetta er maður ennþá í sjokki, maður er búin að vakka nánast allan sólarhringinn í síðustlegin viku og hérna, þetta held ég sé bara ekki alveg búið að skila sér inn í kerfi hjá manni. Maður verður klökkur og sorgmæntur að sjá af starfsfélögum sínum, segir flugmaður hjá VÁ. Tæplega 200 flugmenn og 400 flugfreyjur mistu vinnuna hjá félaginu í dag og fá ekki greidd laun mánaðamótin. Fólk er náttúrulega bara niðurbrotið, það er búið að missa atvinnu sína og fólk hefur alltaf verið gríðarlega stolt af því að vinna hjá VÁR og þess vegna held ég að þetta sé mjög þungt högg og fólk sé mjög niðurbrotið á þessum tíma. Já, maður verður náttúrulega virkilega klökkur og sorgmætur bara yfir því að fara að sjá að þessum starfsfélögum sínum, það er svona það sem hryggir mann mest. Vissulega fá allir einhver tíma vinnu en svona fram að því getur að vera svo erfitt þessir fyrstu daga sérstaklega. Myndirðu segja að tíðindin hafi komið ykkur á óvart? Já og nei. Auðvitað náttúrulega vissi það hvert mannsbarn sem eitthvað fylgist með að auðvitað náttúrulega var staðan erfið og ótrúlega leikfléttur sem eru búin að fara í gang. En staðan var þannig að mér fannst persónulega og okkur fannst hérna þetta fyrir að það hafi fengið byrjuðir allan annan vængin í gær og undanfarna daga svona eftir að slitna upp viðræðum við Icelandair. Svona í morgunsárið þá náttúrulega fór þetta að snúa svolítið svona á annan veg. Við allan allt annan veg heldur en við byggumst við og okkur var tjáð. Við heldum öll og vonuðum eftir fréttir síðustu daga sérstaklega að það væri búið að bjarga skútunni en svo reyndist það náttúrulega ekki rétt. 600 í þessum tveimur félögum mistu vinnuna í morgun. En hver eru næstu skref fyrir þau? Já, þetta er erfið spurning. Við náttúrulega erum að reyna að hafa milligöngum að fólk fá að vinna annars staðar og það er verið að vinna í því hvort sem það er. Sennilega verður hún ekki hér á landi, verður örugglega erlendis. Fram að því þarf náttúrulega fólk að flytja sér einhvern veginn með einhverjum aurum og það er mánamót bara handa við hornið. Þannig að við erum að vinna í því núna með vinnumálastofnun að
koma öllum á bætur. Við verðum með félagsfund á morgun þar sem að fulltrúar frá vinnumálastofnun verða á svæðinu til að aðstoða fólk og svo munum við að sjálfsögðu aðstoða fólk við að lýsa kröfum í búið þegar því kemur. Forstjóri Icelandair segir að gjaldþrot WOW muni ekki leiða til þess að miðaverð hjá félaginu verði hækkað. Mjög mikið hefur verið að gera í dag hjá þessum langstærsta keppinaut WOW. Þetta er náttúrulega sorgadagur í íslenskri flugsögu og okkar hugur er hjá starfsfólki WOW sem er að missa vinnuna. Þannig að það er svona okkar viðbrögð við þessum tíðindum. Mjög mikið var að gera hjá Icelandair í dag en fjölmargir farþegar sem áttu flug með WOW en sitja fastir á Íslandi eða erlendis hafa leitað til Icelandair. Þeir fá miðan á sérstöku verði. Þá segir Bogi að félagið hafi ferjað starfsfólk WOW sem var fast út í heimi til Íslands því að kostnaðarlausu. Þetta eru 7400 farþegar frá WOW sem þetta verið áhrif á og við munum hjálpa til við að koma til síns heima í dag og á næstu dögum. Eru allar vélar meir og minna fullar? Það eru svona fyllar smá saman og við bættum við vel til Boston í dag og munum svo skoða næstu dag hvernig við getum brugðist við. Hvað með aðra farþega? Nú hafa borist fregnir af því að miðaverð hjá okkur hafi hækkað dálítið frá því í gær. Hvers vegna er það? Já, við höfum ekki hækkað miðaverð hjá okkur en bókanir eru hraðar og koma hratt inn núna sem hefur þau áhrif að vélar eru að fyllast og síðustu klassarnir og dýrustu eru til sölu og það er það sem að fólk sér á okkar heimasíðu. En við erum ekki að hækka fargjöld, alls ekki. Bogi segir að skoðað verði hvort Icelandair hefji flug til einhverra áfangastaða WOW. Spurður hvort félagið muni sækjast eftir tímahólfum WOW á Keflavíkurflugvelli, segir hann það ekki standa til á næstunni. Nú varð 14,5% hækkun í kaupverðinni hjá okkur í dag. Er einstauði annars brauðið þessu? Það er alltaf skammtíma sveiflur á þessum mörkuðum, hlutabréfamörkuðum, út frá því sem er að gerast í umhverfinu. Þannig er þessi markaðir. Við horfum á rekstur okkar til lengri tíma og virði hluthafa líka. Þið útskýrið rekstartap ykkar á síðast ári með því að fargjöld voru of lág og olíuverð of hátt. Sjáðu þið fyrir ykkur að hækka fargjöld næstu dag eða vikur núna þegar samkeppnin frá WOW er ekki fyrir hendi? Nei, alls ekki því að samkeppnin er klárlega ennþá fyrir hendi. Það verða 25 flugfélög að fljúga til Íslands í sumar og það eru 15 flugfélög að fljúga allan ársins hring þannig að við getum ekki hreyft þetta að vild, alls ekki. Við þurfum að fylgja markaðnum hér eftir sem hinga til. Þannig að miðaverð hjá ykkur mun ekki að hækka? Við erum ekki að fara að hækka miðaverð út af þessu, nei. Stjórnvöld hafa virkjað viðbragðshóp en ráðherrar í ríkisstjórninni funduðu strax snemma í morgun þegar ljóst varð í hvað stemdi. Jóhanna Vigdís Hjaltadóttir hefur verið í þinghúsinu í allan dag og er þar enn. Hvað hefur gengið þar á? Já, andrúmsloftið hér í þinghúsinu hefur verið þannig hér í allan dag að það virkið leynt sér að fólk hefur verið dapurt. Það var stuttur þingfundur í morgun þar sem að fyrir umræðum fjármálaáætlun næstu 5 ára var kláruð og vonbrigðin leyndi sér ekki úr andlitum þingmanna og ráðherra. Við ræddum hér í hátíðinu Sigurð Inga Jóhannsson, samgönguráðherra, en hingað komið Þórdís Kolbrún R. Gylfadóttir, ráðherra ferðamála. Já, hver eru næstu skref? Hvað hefur þú verið að gera í dag? Ég hef fundað með fulltrúum ferðaþjónustunnar meðal annars. Ég átti fund með stjórnarformanni í Savia og ég hef átt fundið þetta með bara mínu fólki, fulltrúum úr viðbragðshópnum, ráðherranefndarfundi og annað. Það sem við erum einfaldlega að fara yfir stöðuna. Viðbragðsáætlun hefur verið sett af stað og við erum að svona meta það hvernig morgundagur lítur út. Það hefur gengið vel í dag en það getur verið að við séum með ansi marga sem að ekki þá komast mögulega í þar vélar sem til staðar eru núna. Og þá auðvitað, gerum við sömuleg ráð fyrir þeirri stöðu og það er það spurning hvort að þurfa að taka okkur aðra ákvarðanir hvað það varðar. Við þurfum að huga svona orðspors áhættu líka, okkar megin. Þannig að hvað með starfsfólki? Já, það er auðvitað það sem að ég hef svona leift mér líka bara pínu að eyða deginum í. Þetta er auðvitað yfir 1000 manns sem eru að fá vondafréttir sem að örugglega langflest heldu í vonina að þetta myndi nást. Og þetta fólk á fjölskyldu og vini og það eru mjög margir sem að þekki einhvern sem að þarna störfuðu. Og mér finnst þetta líka að vera svolítið dagur þar sem maður leifir sér aðeins að finna til með því fólki. Og auðvitað skynja maður að það líka ferðaþjónustan hefur áhyggjur. Og þannig að næstu skref er einfaldlega þau að reyna að finna hvað getum við gert til þess að takmarka höggið ef það er eitthvað sem við getum gert. Og það... Er þetta þungt högg fyrir ferðaþjónustuna? Já, þetta er högg fyrir ferðaþjónustuna. Og þetta er auðvitað ofan í aðrar svona erfiðar aðstæður í ferðaþjónustunni. Og þarna togast á, maður er alltaf að segja að það er fjöldi ferðamann er ekki það sem skiptir öllu máli. Og ég stend alveg við það og það er þannig til lengri tíma. En þegar að menn hafa gert plön og svona höggverður, þá sjálfsögðu hefur það áhrif. Og þessin spurning er eitthvað sem við getum gert fyrir háannatíman til þess að auka framboð á vellinu. Þannig þið haldið áfram að meta áhrifin núna á næstu dögum og grípa til aðgerða þá bara koll á kolli? Yes, við munum gera það.
Þórdís Kolbrún, takk kærlega fyrir þetta og við ætlum þá þar með að segja þessari útsendingu lokið hérna úr þinginu þar sem við erum búin að vera eiginlega hér í allan dag og við ætlum að skipta aftur til þín upp í Efstaleiti, Rakel. Takk fyrir það, Jóhanna Vigdís, og fyrir að standa vaktina í allanda. Jóhannes, þið hjá samtökum ferðaþjónustunnar, þið hefur náttúrulega eins og margir sem að eigið hagsmuna að gæta í kjölfar þessar tíðinda í dag, fundað með fjölmörgum, bæði ykkar félagsmönnum og svo þau funduðu með ráðherra. Er eitthvað sérstakt sem kom út úr því? Við höfum verið að fara yfir stöðuna sem er flókin og þung, verið að svona fara yfir okkar sýn á það sem að þarf að gerast á næstu mánuðum, sérstaklega til skammstíma, það sem að HN ferðaþjónustunar er framundan yfir sumarið og í haust. Og það skiptir mjög miklu máli að ná inn, að fyrirtækin geti náð inn meiri hlutin af tekjum sínum yfir sumarið vegna þess að það stendur undir árstíðasveiflunni hjá okkur og það getur haft mjög alvarleg áhrif á fyrirtækinni ef þau ná ekki að ná þessum tekjum myndandi mánuðum. Já. Eru samtökin þá að biðla til stjórnvalda um aðstoð við þar að segja vegna einhvers konar aðgerða sem þið sjáu fyrir ykkur að hægt sé að grípa til? Já, ég held að það sé mjög mikilvægt að allir aðilar stjórnvalda, atvinnulífið og fleiri vinni saman að því að taka þessu utan um greinina á þessum tíma og meta stöðuna, sjá hvað hægt að gera og grípa til aðgerða sem að mögulega geta milda þessi neikvæðu áhrif. Er eitthvað svona sem að liggur fyrir og er hægt að reyfa svo snemma? Ekki beinlínis nei, en það er hægt að horfa til ýmissi aðgerða, markasetningar, reyna að tryggja flugframboð, skoða rekstrarumhverfi fyrirtækjana og svo framvegis að hvað er hægt að gera setja alls konar kvata á öllum þessum stöðum. Einmitt. 59 manns var sagt upp hjá kynnisferðum í dag, ástæðan svo tengdi gjaldþróti, aðalástæðan, gjaldþrót vá. Áttu von á frekari uppsögnum í þessum gera? Ég á því miður von á frekari uppsögnum, já. Hversu mikið áfall, er hægt að meta það núna, hversu mikið áfall þetta er fyrir ferðaþjónustuna? Það er flókið að meta það núna. Við höfum verið að náttúrulega sjá undanfarna daga mjög svartsýnar spár svona það sem að getur verst orðið. Við teljum að ef að spár ganga eftir það hvernig önnur flugfélög geta stigið inn í flugframboð í sumar og fram í tíman, þá muni styrkur áfangastaðarins sjá til þess að við munum geta haldið hér áfram góðri ferðaþjónustu inn í næstu ár. En til skammstíma þá þarf að horfa á þetta sem svona verkefni til þess að bjarga verðmætum vegna þess að fyrirtækin þau þurfa á því að halda að geta náð inn meiri hlutunum að sínu tekjum núna á háaninu og það er verkefni sem að stendur fyrir framan okkur akkurat núna. Skynjaðu miklar áhyggjur á meðal þinna svona félagsmanna og þessar hagsmuna aðala sem rætti við þetta? Já, það eru, rekstur fyrirtækina er í járnum eins og hann er í dag og við höfum verið að tala það í almennri umræðu, bæði greinendur og við, alveg frá því síðasta sumar að það sé samþjöppunarfasi framundan í ferðaþjónustunni, það sé hagræðing að hefjast og við vitum það að fyrirtækin hafa verið í hagræðingargírnum, hafa verið að finna leita leiða, við höfum séð lokanir veitingastaða, lokanir í hádeginu, við höfum séð til dæmis núna uppsagnir í dag, við höfum séð ýmsar hagræðingar aðgerðir hjá ferðaþjónustu aðlum allt land, bæði stórum og litlum og þetta þýðir einfallega það að þetta bætist ofan á þá óvissu og það svona erfiða rekstrarástand sem að er í greininni og það þýðir að ferðaþjónustu aðlum munu þurfa að horfa í það hvernig þið geta lækka kostnað og komið til móts við þetta og það verður flókið en verkefni sem ég veit að ferðaþjónustu fólk á Íslandi er fullbúið að takast á við og mun gera stúa bökum saman. Þarf því mér að stoppa þennan og kæra þakki fyrir komuna, Jóhannes. Og við höldum áfram að sjálfsögðu að fjalla þetta mál í Kastljósi kvöldsins, þar sem rætt verður við Bjarna Benediktsson fjármálaráðherra. En þá ætlum við okkur að öðrum fréttum, því tveir voru handteknir í Vallakór í Kópavogi í morgun eftir að lögreglu barst tilkynningu um mann með skotvopni íbúð í fjölbýlishúsi. Sérsveit ríkislögreglustjóra var kölluð út og talsverður viðbúnaður var á vettvangi. Þegar betur var að gá kom í ljós að mennirnir voru með eftirlíkingu af skotvopni og upplýsingar sem lögregla hafði fengið blóð í íbúðinni reyndust ekki á rökum reistar. Nemendur í Hörðuvallaskóla í grennd við Vallakór þurftu að halda kyrru fyrir í skólanum meðan lögregla vann á vettvangi. Það var allt í einu bara mjög órólegt og það fóru svona allir eitthvað ástjá og svona og mennir fullorðna fólki í skólanum? Já, og svo var bara læst öllum hurðum og allir voru svona mjög hræddir og krakkarnir? Já, krakkarnir. Hvað var eitthvað sagt? Bara við ættum að vera rólega og það hefði einhver verið með byssu að ræna upp í blokkinni þarna og
hérna, við ættum bara að vera róleg og það voru flestir hjá hurðinni, aðalhurðinni og það voru einhverjir sem að voru inn í stofunum búin að læsa hurðum og svona og svo þegar fólk labbaði framhjá þá var það bara svona alveg frekar hrætt og svona. Sko það var strákur sem að reyndi að hlaupa út, það var læst hann inni inn á baði en kennararnir voru mjög góðir í að gera okkur róleg. Framtíð Brexit geti ráðist á morgun þegar þingmenn á breska þinginu greiða atkvæði úrgöngusamning Bretlands og Evrópusambandsins. John Bercow, forseti þingsins, veitti leyfi fyrir atkvæðagreiðslunni á 7. tímanum í dag. Reyndar greiða þingmenn ekki atkvæði samninginn í heild sinni heldur hlutans, eins og þá sem snúað réttindum íbúa Bretlands og Evrópusambandsins eftir úrgönguna og fyrirkomulaginu á landamærum Norður Írlands og Írlands, svo kölluðu bakstoppi. Útgöngusamningurinn hefur tvisvar verið felldur í breska þinginu, en á morgun komið að úrslita stundu. Samþykki þingmennirnir áður nefnda hluta samningsins ganga Bretar úr Evrópusambandinu þann 22. maí. Theresa May tilkynnti í gær að verði það raunin, segi hún af sér sem forsætisráðherra. Verði samningurinn hins vegar felldur í þinginu á morgun virðist fátt annað í stöðunni, en að Bretar gangi úr Evrópusambandinu þann 12. apríl samningslausir. Og þá að veðri, það verður áfram allhvössu vestan átt fram eftir kvöldi en í fyrramáli fyrir vindur að snúast til norðarlægrar áttar með snjó í eljum landið norðanvert. Sunnanlands verður vindur hægur og fer að létta til þegar kemur fram á morgundaginn. Frost verður víða á bylnu 0 til 5 stig en Sigurður Jónsson veðurfræðingur fer betur við þetta að loknum íþróttum. En það var helst í þessum fréttatíma að flugfélagið WOW Air var lýst gjaldþrota í dag eftir að ekki tókst að fá nýja fjárfesta til að kaupa meiri hluta í félaginu. 5 flugfélög aðstoða nú við að koma mörg þúsund strandaglópum á leiðarenda. Aldrei hafa fleiri orðið atvinnulausir á einu bretti en í dag segir forstjóri Vinnumálastofnunar. Fjölmargir starfsmenn WOW Air hafa leitað til stofnunarinnar en 1100 unnu hjá félaginu. Viðbragðshópur stjórnvalda hefur verið virkjaður og áhrifin af gjaldþrotinu verða metin á næstu dögum. Flugvélar Icelandair næstu daga eru allar að fyllast en forstjórinn segir að miðaverð verði ekki hækkað þrátt fyrir gjaldþrot WOW. Þingmenn á breska þinginu greiða á morgun atkvæði í þriðja sinn úrgöngusamning Breta og Evrópusambandsins. Theresa May segir af sér sem forsætisráðherra verði samningurinn samþykktur. Þessum fréttatíma lokið og komið að íþróttum veðri og Kastljósi þar sem fjármálaráðherra